Ladies and gentlemen, kuyona le atmosphere, ngivumeleni ngithule my father, my mentor. Funa bazalwane sihlanganiseni izandla ezinkulu. Samukela umadimona yamsaba, uzifo ziyambalekela, uyinkinga ziyamnqena, uyibusiso ziyamboza. Funa ke samukeleni the founder, the director, abazalwane Eagle Mountain Prophetic Ministry. Sayizandla ezinkulu samukele Apostle MJ Shabalala. Liliza ke ake ulilize ke Jesus, oh hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah. Aibo, hallelujah. Aibo, hallelujah. Mtata, hallelujah. Ayeye ngangelizwa ayeye. Akenqhabela uYesu isandla esikhulu. Soze. Ndiyalazi ihlombela lapha eMthatha. Ndiyayazi ingxolo yaseMthatha. Oh Jesus, oh Jesus. Ndiyayazi ingxolo yaseMthatha nje. Oh hallelujah. Kanqhabela uYesu isandla esikhulu kandiva ingxolo. Hallelujah. Bangcwele siyabulisa wonke umuntu okhona endlini yenkosi egameni elingaphezulu wonke amagama akhona ezulwini emhlabeni ngaphansi komhlaba, igama lenkosi ethu Yesu. Amen. Kaniphinde nimqhobele isandla esikhulu uThixo wethu. Amen. Sibulise bonke abotata abakhona phakathi kwethu. Sibulise bonke omama, ulutsha lonke egameni lenkosi uYesu, i-praise team yethu, keyboardist bethu, sound engineer bethu, egameni lenkosi ethu Yesu umNazaretha longcwele. Hallelujah. Kaniqhobele uYesu isandla esikhulu. Nkosi yami Thixo. Botatu befundisi, ndiyacela nabo sibaqhobele isandla esikhulu egameni lenkosi. Baqhobeleni kakhulu bangcwele. Hallelujah. Khawubulisa abantu ababili abathathu uthi molo melwane wenze kakuhle wabakhona namhlanje. Into yalapha Thixo. Into yalapha Thixo. Into yalapha mongcwele. Kukho abantu abamile andazi noma abevana okanye abathethisane nomelwane babo. Kukho abantu abanengxaki nomelwane babo. Yakhawubulisa ababili kubulisa abathathu. Uyayibona ke ntombam nanso ke yiyo leyo mntanam. Yiyo. Bulisa abantu ababili, abathathu, abane, abayi5. Kose sikunyanga ka5 apho nyakeni. Ndiyabala njalo. Asiqale bulisa. Ndifuna ubona 1 2 3 4 5. Halimo. Oh siya. Jesus, thank you, Master. For the last time, God, simphinde futhi uThixo wethu simqhobele isandla.
Why now? Why now? Jesus. Oh, Jesus. Enkosi. Ayihlale apha. Itheni kanti namhlanje ingabambeki? Itheni ingavaleki namhlanje? Hayi kaloku. Siyasebenza ivaleke. Qobelani uYesu isandla esikhulu. Jesus. Kubo bonke oThixo akekho onje Nawe ubayi zakhe zona simile zimingu kubo bonke akekho
Masoma mbili katatu na
Ake simqhobele isandla esikhulu umoya ngcwele. Qhobeleni kakhulu uThixo wethu namhlanje. Asimqhobele isandla esikhulu emalanga uThixo wethu khona. Ungu Alpha, ungu Omega. Usisiqalo, usisiphetho. Ngaphandle kwakhe akakho umuntu uThixo. Kuya ilanga liphuma. Kuya ilanga litshona. UnguThixo. Ungumdala wensuku. Ungumakhoba yakhawuleza. Unguyise wamahlalokazi. Kamqhobele isandla esikhulu. He's worthy to be praised. He's worthy to be praised. Qhobele isandla esikhulu bulala uThixo namhlanje. Oh hallelujah. Oh hallelujah. Oh hallelujah. Oh hallelujah. For the last time I got some Qhobele isandla esikhulu. Umhle Yesu namhlanje. Umhle Thixo wethu. Singasuka kuwe siyephi. Ngoba kuwe kufumaneka amazwi okuphila. Ake simphinde for the last time. Hallelujah. Ndivumeleni kwakhona. Bazolwane niphinde nibulise wonke umuntu okhona endlini inkosi. Siseme ngenyawo. Andibulisa kumuntu siseme ngenyawo. Andibulisa wonke umuntu siseme ngenyawo. Lindaba bahleli. Andibulisa wonke umuntu endlini siseme ngenyawo. Simqhobele uYesu isandla esikhulu. Ndibulisa bonke otata, ndibulisa bonke omama, ndibulisa lonkutsha egameni lenkosi. Sibulise abasihlabelelayo abasikhonza ngokuhlabelela. Abashayela insimbi nabo ake sibabulise. Hallelujah. Nabasividoyayo. Abasividoyayo nabo asibaqhobeleni isandla. Nalabo abasidividiyayo sibaqhobela isandla. Lastly sibulisa bonke abakhonzi okanye izikhonzi zikaThixo. Abotata befundisi. Utata umfundisi uMngomezulu. Umfundisi walapha ekhaya. Ndicela ke simqhobele isandla esikhulu utata. Umfundisi ubekwa andimazi uphelele qhobeleni isandla ona. Young Lion umfundisi omncane kodwa omkhulu ngezwe. Umfundisi usanele kana emqhobela isandla. Awujongile nje uzawubona inkwenkwe nje kanti hey into uthi xa ibeke pha kana emqhobela isandla ufundisane. Singahlala phansi bangcwele. Ngona nganisiza apha. Kavula apha endo. Ndiyabuya bazona nisa market. Ngubani loqhwaba isandla?
Ngubani lo uqhwabisa xa ndisela? Onguwe? Hayi emqhubeleni isandla uyibambile imfihlakalo. Bazalwane, without wasting any time, simbulela uThixo kakhulu ukusipha elinye ithuba lokuba sibe khona. Besikhona kule veki ephelile. Niyakhuleka kwezinsuku emthatha. Iveki ezilandelana ndibuye. Sure, hayi kusho ukuthi niyahlala emkhulekweni. Khani siqhwabela isandla esikhulu. Hallelujah. Bazalwane, sibulela uThixo kakhulu ubukho benu phakathi kwale ndawo. Asikuthathi kancinci. Enye into apha asizange uzodlala kodwa sizokhonza uThixo. Amen. Sizokhonza uThixo apha, sizophakamisa sinqula uThixo wethu. Kulezi nyanga ezizayo uThixo andisize sibuke ixesha esikulo ukuthi ngeBhayibheli lithini ixesha. Ngubani ixesha ngoku? Khosi ndiyoyika ukuba kukho abantu abazawusala kule flight. Ngoba ithi iBhayibheli bathi abafundi bakaYesu, mfundisi, siza kwazi ngantoni xa ixesha sele lifikile? Uthi uYesu kakho wazi ixesha, kakho wazi umzuzu, kakho wazi usuku, kakho wazi unyaka. Bathi pho sizawubona ngantoni? Uthi uYesu, anijonge ezizini xa nibona ukuphithizela emhlabeni, kuphithiza abantu besehla benyuka, abantu bazihoya bezithanda kakhulu ukwandlula uThixo. Nibokwazi ukuba ixesha likaThixo seliseduze. Zawufundisa ngexesha ukuba ngubani ixesha ngoku. Ngabuza umelwane uba ngubani ixesha ngoku. Zawutitsha ngexesha kwezinyanga ezizayo. Elithi iBhayibheli, libambeni ixesha. Libambeni ixesha nilisebenzise. Umzuzu uyasetyenziswa. Because akho umuntu phakathi kwethu owaziyo. Nami ndingumfundisi, ndingumpostoli, andazi. Into nje ndimi ngayo, ndimi ngale Bhayibheli. Ngabonga uYesu. Ndimi ngeBhayibheli. Lokhu ndijonga nami kuba sikweliphi ixesha. Ndibuka nezinto ezenzeka phandle. Ndibuka naphezulu esibhakabhakeni. Because ithi iBhayibheli kuzawuba khona imifanekiso phezulu. Ulwandle luzawukhafula lukhuphe izinto. Ndike ndathi ukubuka phaa kunto, ndathola ishaki enkulu iphumile olwandle ihlele ngaphandle. The question is, ikhutshwe intoni into engaka? Bayizama bayidonsa bayibuyisele emanzini. Lixesha lokuba nezinto ezifihlekile uThixo uzazambula. Hallelujah. Xa unganaYesu kwezinsuku, yo usengxakini. uYesu kwezinsuku uyafuneka. Wonke umuntu ophilayo ifanana benoYesu. Because xa unganaYesu awukwazi ukungena esulwini. Uthi uYesu, mina ndilucango, wonke ongena ngam uyakufumana indawo kuThixo. Kungenwa ngoYesu
Akungenwa ngemisebenzi, akungenwa ngefani, akungenwa ngamagama, kungenwa ngoYesu. Hallelujah. Amen. Nikhona namhlanje? Ayiboni ikhona? Kutheni ngathi yanokisa nje le ndithethayo? Hayi, asikahambi wethu. Into nje siyalungisa. Sifuna ukuba sendaweni right ngexesha eli-right. Because abaninzi iBhayibhile ngemizuzu ogqibela bazawuthi Yesu kudala mosisiphilisa abantu, kudala senza imangaliso, athi uYesu sukani apha kum andinazi, khange ndinazi. But hayi sasiphilisa abantu mos, sisebenzisa eli gama lakho. Uthi uYesu ndizawuthi sukani benza bobubi, kodwa umhlaba abantu bebazi ukuthi siyacawa, sihamba icawa. Uthi uYesu ndizawuthi sukani kum, khange ngininazi. Yo, sendikhonzise kangaka kukuphe eDurban, sendihambe kangaka Thixo kukuphe eGoli. Uthi last week sidrive sisuka apha eMthatha sabheka eGoli, safika ngo-11 emini, sidrive ubusuku bonke nemini, safika ngo-11 sangena, sikhathele siphelile. Ayivaki into? uYesu ogqibapho athi sukani. Sidrive ubusuku bonke athi uYesu sukani. Yo Thixo singathini na? Sho, kungabikho umuntu ozokwenza mistake apha uphuma uYesu ungabamukelanga. Lungisa, iba noYesu. Xa usemphangalweni ube noYesu, xa usesikoleni uba noYesu, xa uhlele lokishini iba noYesu, yonke indawo xa uhlele ekhaya iba noYesu. uYesu kwezi ntsuku nguye oya kusiphulukisa, asindise kanye nemqhwabela isandla esikhulu. Afunda iBhayibhile molweni, siyabulisa bonke ababukeli bethu noma ababukeli bethu emakhaya kuzo zonke indawo. SiseMthatha, niyayazi mos into yaseMthatha, kaniqhobela uYesu isandla emakhaya. Qala bazalwane, kule mzuzu embalwa esele sithole izwi likaThixo kwincwadi yokumkani besibili, ichapter eka-6. Siqala ukufunda from uverse 1 siya kuverse number 7. Molweni botata bami, eyayinhle lento endiyibona apha. Yo, yabona ecaweni xa kunabantu abangotata yaphila lo cawa. Kaloku ukuthi wazi icawe zosindiso zicawe zomama, and nabo baninzi basigqitha. Kodwa xa kukhona umama, kukhona utata, nami ndiva ndinesibindi kuma. Kaloku ukuthi hayi suka ezicawe zomama, kutshiwa ngoba abantu abangomama baninzi vese. Kaniqhobele botata bama sebahle manje jene, kanibaqhobela isandla esikhulu botata. Oh, hey kuthi ndithi ningabe nisagodwa, ningabe nisahamba tata, kanihlale apha nikhonza uThixo manje, nibe ngotata abakhonza uThixo. Bade bathi abantu, hey ungubani ifani yakho tata? Tata uTshawe, Kandinzawe. Oh, Kandinzawa. Kandinzawa uphuma phi tatam? From Zimbabwe. Kani mqhobeleni isandla esikhulu tato uKandinzawa. Wena tata, wena bhuti walapha mos, yangubani ifani yakho? Mchithani. Molo Mchithani. Ya, xa uzo attenda icawa kuzothiwa wo hayi ke Mchithani nawe uzotshisiwe. Hambe icawe zabafazi, abantu abangamazi uThixo. Xa ungumtata, ungumuntu ongutata, uhambe icawa kuthiwa hawu lo mama ukutshisile. Hayibo batshisana kamandi omama, xa batshisana umuntu aye ecaweni, hayibo mama igaleleni kakhulu kunaqala.
Sityiseni jini nisityisela uThixo nisityisela uYesu galelani kakhulu kanithi galelani boma asambeni bazalwane ufuna ukushera izwi lenkosi sawuthandaza namhlanje kukho into elahlekile okufanele ibuye haleluya kukho ntoni okufanele ithini kukho into elahlekile okufanele ibuye and wonke umuntu olapha kunento ekulahlekile my prayer kulomzuzu ombalwa osele Thixo izinto zabantwana bakhe zilahlekile khawuzibuyise Thixo andikwazi ukuba ulahlekelwe yintoni abanye balahlekelwe ngomsebenzi abanye balahlekelwe ngomtshato abanye balahlekelwe zimali abanye balahlekelwe zibhizinisi zabo abanye balahlekelwe ngabantwana babo abanye balahlekelwe zi-ID book zabo abanye balahlekelwe zitifiketi yonke into ilahlekile kodwa namhlanje uThixo uza kwenza i-restoration izinto ezilahlekile zizawubuya haleluya kawufunde mntanami 2 Kings okumkane besibili chapter 6 iverse 1 ukuya ku7 sikhuleke sikhulula abantu bakathi Ncwadi yesibini yokumkani sahluko sesesithandathu ivesi iyaqala bathi onyana babaprofeti kuElisha bathi onyana bathetha bathi onyana babaprofeti kuElisha uElisha ngumprofeti ngumuntu kaThixo ngothanjisiwe nguThixo lo ngonikiwe amandla lo ngobiziwe nguThixo lo bathi onyana babaprofeti kuElisha umprofeti khawubone le ndawo sihleli kuyo bathi umuntu kaThixo khawubone le ndawo esihleli kuyo phambi kwakho siqinene kuyo bathi umuntu kaThixo khawubone le ndawo esihleli kuyo phambi kwakho sitheni siqinene kuyo siqinene kuyo ngamanye amagama akukho space asikwazi ukumuva kakuhle asikwazi ukuhlala kakuhle wena wakwabona itaxi uhleli u55 athi udriver andinanto nami ngena uyemva kuthiwe hayibo tati igcwele into ekuthiwa ngena mama okanye usale pha ihlale pha ngo5 noma ihlale ngo6 nihlale nithi uvuka usakwazi nokuphefumula awukwazi ukunyakaza xa uthi uyanyakaza lo naye ngapha uthi bathi onyana babaprofeti le ndawo esihleli kuyo siminyene kuyo akuhlaliseki asikwazi xa ufuna ukumuva fanele uziminye kugcwele asikwazi unyakaza kule ndawo kuthetha onyana babaprofeti asihambe sisi makhe siye eYordan nanzo base bathi onyana babaprofeti ake siye eYordan ake siye eJordani siyothini eJordani sizithabathele khona elowo umqadi ube mnye I so wish the church namhlanje abazalwane namhlanje bangayi-understanda le nto eyathethwa ngonyana babaprofeti xa babona ukuba indlu abahlala kuyo abakhonza kuyo uThixo sele incinci bathi asihambeni seJordani kube yilowo nalowo ayothatha ntoni umqadi ube mnye ngesizulu sithi umshayo ube mnye akufuneki imishayo emininzi akufuneki imiqado emininzi kodwa kufuneka ibenye noma ube mnye umqado
amagama wonke umuntu ufanele uzithathele wakhe ungaphathi ngathi ungaphathi ngathi phathathu bemnye ngalo uyi-1 uThixo uzakwenza into sizenzele khona indawo yokuhlala uyayifaka into sizenzele khona indawo yokuhlala asihambe sisihambe wathi yani wavuma umprofeti wathi ya no ku right yani eJordan niyosithathela khona intoni umqathi ndibiza kakuhle amen umqathi intoni umqadi umqadi ndithe kuwe wena undiphe nje 2 to 3 months ndizabe ndisithethe isiXhosa ndisheshe ukusibamba ndelokhu ndiyabamba amagama umqadi the right umqadi amen bakhona bakwamqadi apha ifani mosolo umqadi asifani umqadi mama isibongo yintoni kanti umahluko phakathi kwesibongo nefani ifani sisithakazelo isibongo sisithakazelo uyabona ke esiXhoseni nesizulu iyaphambana esizulwini isithakazelo yabo nje mina ngwakwamshengu mina ngushabalala so isithakazelo sakashabalala omshengu ushabalala hodonga likamavuso osidwaba silithuli omenko ocha uyangithi uyayibona leyo isithakazelo eso uyabona apha esiXhoseni iyaphambana imaki yeke ke sizabuye siyiphendule ngenye imini ake sithethe ngento kuthiwa umuntu nomuntu akeze nento yakhe eze nantoni elowo umqadi ube mnye elowo umqadi ube mnye akufuneki imiqadi emininzi apha kufuneka umqadi ube mnye only one abantu bayohlulakala kodwa Thixo hlule into eyodwa hlule one kawunicheckeni mabhudi uphinde ephumayo lapha hayi ndiyawuvuma umthatha kuphuma into yasemuva yewashi asihambe sikhawuleza ixesha lami limkile sizenzele khona indawo yokuhlala sizenzele khona indawo yokuhlala concentration my brother concentration zawushumela xa ndisuka ndiyakuva xa ungayihambi na wathi yani yima sizenzele khona ntoni indawo yokuhlala sizenzele khona indawo yokuhlala why because le ndawo esikuyo ngoku sele incinci siminyene kule ndawo so asihambeni siye eJordan kube lowo nalowo azithathele khona umqadi ube mnye wathi yani wathi umprofeti nokulungile yani wathi omnye makukholeke kuwe ukuhamba nabakhonzi bakho wathi omnye yemntu kaThixo siyacela tata susala hamba nathi wathi utata siyamcela ahambe nathi utata kangasali ahambe nathi susala tata hamba nathi ndathanda into yalomfo abanyana baba prophet lo owaba nento yokuthi akangasali utata nalo abaya kumuntu kaThixo bathi tata indawo esihlezi kuyo sele incinci sifuna uku-extend sifuna uku-enlarge the place because the place it has become smaller for us siminyene apha kule ndawo bakhona abantu emthatha namhlanje wathi umprofeti nokulungile asihambeni wathi ndiyakuhamba wavuma umprofeti ya wahamba nabo bathi bakufika eYordani bagawula imithi ya kwathi omnye ewisa umqadi ya insimbi yeyela emanzini
wakhala wathi yo nkosi yam ibibolekiwe. Yo ukulahla into yomuntu phathiswa imali ukuthiwa makhe nkosi yammelwane khawusifakele naye account usifakele imali umntwana use-university kufika amaphara ayithathe ulile uthi melwana la mali ondinike yona uba ndifakele umntwana seleyithathiwe athi umuntu andifuna ukwazi isitori ndifuna imali yami. Ibhlungu into yomuntu ukuba ilahleke kuwe kungasiyo eyakho. Kubhlungu ukulahlekelwa noma kungeyakho kodwa kubhlungu ukulahlekelwa. Omnye utata emoli eJohannesburg eSouthgate walahlekelwa imoto wafika wayipaka wangena phakathi emoli waphuma emoli uyaza apha phakekho xa efika ufika kunenye imoto athi hayi mani benipake apha mos akhangela izimoto athi mani imoto yami ibilapha mani and I'm sure hey wakwalahlekelwa yinto imoto into enkulu kangaka ayifune apha emaphaketheni athi hayi mani benibeke lapha mani benibeka apha esearching isikhwama kuba soze imoto ingene esikhwameni sebloku inkulu imoto kodwa ukudideka ubuhlungu benhliziyo ukuthi khaniphi mani uba nilahle beyilapha akathinta ikhanda soze imoto ihlale ekhanda inkulu intoni ubuhlungu bokulahlekelwa. Namhlanje uThixo uzawubuyisa izinto ezilahlekile. Wathi umfo wakwaThixo iwephi na? Mamela lo olahleke intoni elahlekile ukuthiwane ngesixhosa? Insimbi. Insimbi. Okay ngesizulu nangesixhosa iyafana kuthiwa insimbi. Yimbazo noma yizembe. Ndifuna nibambe kakuhle lento xa ndisayichaza because xa sendithi take off bawusala bayi asihambe isizwe ufunda ngondikhoyo undikhoyo sendijoba ile version ngandi ayingondikhoyo ndiyamuva ndiyiva ile Bible lesixhosa undikhoyo yiyo endiyivayo. Uyayibona le iqala indaba phakathi abababhala isixhosa abantu bangoku apha ikhomnike apho ugqibele khona mntana makusana ndaba ngenxa yexesha uzakwazi ubona okanye akuncede ubhuti akubambele into nanso phela indlebe bazalwane. Verse number 6. Yes. Wabuza wathi umfo wakwaThixo liwephi? Andithi lo bekagawula umqadi uphethe insimbi okanye uphethe izembe laphuma esandleni asathi uthi lathi chu lawela emanzini wathi wo Thixo ibingelona lami walila kabuhlungu wathi umuntu kaThixo liwelephi wathini akuba ebonisiwe ke uElisha wagawula ukhuni. mamela miracle xa nayi miracle izakwenza xa uThixo azokwenza into xa uThixo afuna ukubonakalisa amandla akhe kubakho izinto uThixo azozenza ezizawudida ingqondo yomuntu. Wabuza wayiwelephi wathi lo mfo wakhomba wathi umuntu kaThixo iwele pha umuntu kaThixo wathini Wagawula ukhuni esihlahleni wathi kwa ukhuni esihlahleni mamela waza waluphosa kuloo ndawo litshone kuyo izembe. waza waliphonsa kulaa ndawo. Hey Nkosi yami ubani uphethe iphesha ne piece of paper bonansi ndifuna ukubonisa amandla kaThixo. Wagawula ukhuni umuntu kaThixo lahlekelwe lona insimbi
lahlekelwe lona izembe liwele emanzini insimbi le ukuthethwa ngayo xa iwele emanzini iyazika ishone phansi iyohlala odakeni mamela insimbi eneweight yehla iphuma esandle yawa yawela emanzini yazika yayohlala edakeni wathi umuntu kaThixo iwelephi wathi lo tata iwelepha umuntu kaThixo wagawula ukhuni wathatha ukhuni waliphonsa pha okuwela khona imbazo noma izembe walahlela pha ukhuni laya pha yathini into ke izembe latsho lavela ladada ha hayi ngibezala verse 7 yeah wathetha wathi likhuphe sho waza ke umnini walo wasolula isandla walihola khawuxelele usathana ukuba uyaxoka xa uthatha into zami ukuba sose sibuya uThixo uthi namhlanje ziyabuya andazi uba abantu balahlekelwe yintoni apha kodwa ndiva izwi likaThixo lithi ziyabuya nazilahlekile ngesizulu ithi onyana babaprofethi bathetha bodwa bathi bafowethu indawo esihlele kuyo sele incinci siminyene apha asambeni seJordan siyogawula imisha ngesizulu lithi iBhayibheli bavumelana baphuma xa besegeyithini oyi-1 wathi wo bafowethu mina anginayo insimbi mina anginalo izembe waya next door wayoboleka izembe next door bamnika insimbi wabuya nayo xa basemepha egeyithini wathi bafowethu asikwazi ukuya eJordan singahambi nomuntu kaThixo imani apha ndiya kumuntu kaThixo wafika wathetha nomuntu kaThixo ukuba tata sifuna ukuyagawula intoni khawuleza zintoni umqadi wathi zifuna ukugawula umqadi tata ungakwazi uhamba nathi wathi umuntu kaThixo andiboni ngxaki asihambeni ithi iBhayibheli bahamba xa bafika eJordan kunemithi pha eJordan baqala bathatha insimbi zabo baqala bagawula imiqadi umuntu ugawula emnye athathe abekele ecaleni nomnye agawule athathe abekele ecaleni lona wathi uyagawula imbazo yaphuma insimbi yaphuma izembe lashalela laphuma esandle lawela emanzini xa liwele emanzini walila kabuhlungu wathi oh bengelona elami wabuza umuntu kaThixo wathi liwelephi ndithanda lento yomuntu kaThixo akafuna ukwazi ukuba elikabani akafuna ukwazi ukuba uthi liwelephi ndizothi emthatha andizanga ngento ezininzi ndifuna apho kuwele khona into yakho iwelephi into yakho andifuna ukwazi ukuba ngubani oweba into yakho andifuna ukwazi ukuba ngubani okuthakatha ndifuna ukwazi ukuthi into yakho iwelephi welephi into yakho wakhomba wathi umuntu kaThixo iwelela pha kula manzi iwelepha umuntu kaThixo wathatha uthi ngesizulu lithi umuntu kaNkulunkulu wagawula uthi waliphonsa bazalwane bambani insimbi lewelepha ine-weight inamandla iyambile yayohlala odakeni uthi lo
uthi xa ungalithatha uliphonse emanzini soze lushone phansi aluna weight luhamba phansi kwamanzi lubhabha phansi kwamanzi kodwa ka ukhangele into uthi xa yenza intsimbi ishone phansi uthi uThixo waphambana phambanisa izinto uThixo ngoba lithi iBhayibheli okungenzeki kubantu kuThixo kuyenzeka intsimbi ishona phansi uthi waphonsa uthi umuntu kaThixo la kwela khona intsimbi la kwela khona izembe odakeni lahlele kho uthi induku iza leswa ukuba nisakwazi ubanjwa odake nasakwazi uhlala odake izembe lakhuphuka lanyuka lavela phezu kwamanzi wathi umuntu kaThixo yolula isandla sakho ulithathe ndizosho njalo emthatha stretch forth your hand take what belongs to you because God is restoring. Hey! I don't know what have you lost, but I'm here to prophesy. What have you lost? It shall come back. It shall come back. Stretch forth. Stretch forth. Stretch forth your hand. Reach out. Reach out. Reach out. Reach out. Take what belongs to you. Mama senothandaza. Ebazalwane. uThixo waphambana nemeko. uThixo akenza into ezi-obvious. Waphambana nemeko. Intsimbi ishone phansi. uThixo wayikhupha ushakatha libosaya anamasikeya. uThixo wayikhipha ngothi intangana weight kodwa uThixo wasebenzisayo. Mamela indaba yayingekho kulothi kodwa indaba iphezu komuntu kaThixo. Mamela uma uMose akhipha abantwana bakwa-Israyeli eyuphutha uMose kwathiwa Mose misa induku. uMose wamisa induku ulwandle lwahlukana phaka bawe. Indaba yayingekho kwinduku kaMose kodwa indaba yayikuMose. Lento ikithi. Hey, lento ikithi. Kunento uThixo asinikeyo asithetha sithatha izinto ezingekho zibekho. Ndingathetha namhlanje kodwa nayimthatha. Mama, nakuthi bazalwane asireasoneni iBhayibheli before siphuma. Ake sireasone sisebenzise ingqondo. Asireasoneni singashumayeli nje. iBhayibheli yafuna ushumayela uyicinge usebenzise lento. Intsimbi emanzini ithini iyaphansi yazika intsimbi. Kaloku intsimbi ine-weight bazalwane. Now umbuzo wami intoni lekhuphula intsimbi? Ngoba lo muntu kaThixo uphose uthi phala kwele khona izembe. Buka xa uthi luya phansi izembe lona liyanyuka. Ziyanyuka into zakho. The devil is a liar. Zonke ezikhutshelwe zafihlwa ziyakhuphuka.
thina nathi ake sithatheni iBhayibhile. Sithatheni iBhayibhile. Sani insimbi apha kubo. Zisani insimbi. Insimbi le. Yawa kulomfo yaphuma esandleni yayothi thwa emanzini. Yaya phansi. Wathathwa into engana weight. Ukulanda into ene weight. Wathatha into engento. Wathinto kwalanda into. Into yethu iyaxaka nje. Hayi into yethu thina iyaxaka. Ixaka amagqwirha ixake wonke umuntu ngoba into yethu akusiya la emhlabeni kodwa into yethu yasekhaya ezulwini. Kabuza umelwane iwelephi into yakhe iwelephi. Ntona kunahleke ulahlekelwe intoni iwelephi. Kufuneka indawo mamela asifuni reasons asifuni ukwazi ukuba kwathini ngomunye unyaka kwathini iwelephi into yakho ngoba sifuna ufaka into ezoyilanda la ikhona intoni kanti tatane hey ndithi mna uMose wamisa induku phezu kolwandle wathi uMose ulwandle lwahlukana phakathi. uEliya wayenxiba isikhafu. uEliya xa efika eJordan wakhupha isikhafu sakhe wabetha iJordan amanzi ahlukana phakathi. Bawe into yayingekho kule nduku kaMose. Into yayingekho kwisikhafu sikaEliya kodwa into ikuEliya. Singo-Eliya bexesha, singo-Eliya besikhathi. Xa sithetha imeko iyashintsha. Ndicela uvale. Bathi abanye hayi nasoze ngikholelwe kumuntu wenyama ophila emhlabeni, umuntu wenyama otsho ukuthi njengam olalayo naye ophathwa bubuthongo. Dlala ngexesha lakho. Kukho abantu uThixo abathambisile for izinto zabantu. Njengoba ndithi lapha emthatha nje kukho into zabantu ezintwilile kodwa ayiprofesai kulezi nyanga ezizayo izinto ezintwilile zizofumbuka zizofela. Hey, imisebenzi yabantu iyabuya, imitshato yabantu iyabuya, izimali zabantu ziyabuya, amathenda abantu ayabuya. Kawuthi melwane ziyabuya. Tata bayabuya uthi omunye hayi tata vele kasala goduka manandi samfuna. Bayabuya abantwana bakho bahlala esitratweni nje bayabuya. Intambiso izobalanda labakho. Imoto zakho ezadliwa ngeCovid ziyabuya. Hey, kawuqalela umelwane ziyabuya. Siyabuya. Mama, Sandiva, listen to this. Uyabona umuntu onombono, onobulumko,
nguye obethwayo exesheni elininzi. Uyabethwa xa ungumuntu okwazi ubona izinto. Because uSathane akabafuni abantu ababonayo. Look ukuba uSathane wenza lo laba baphethe insimbi noma amazembe abo khanga phunyuke khange balahleke. Wazolahlekelwa lo mfo obolekile. Why lo bolekile? Why kuba nguye lo okhethwa? Yingoba nguyo owabona ukuba indawo esikuyo sele incinci. Kufanele si extend. Kufanele sikhulise indawo so that sikwazi ukuhlala kahle. Khawuxelela umelwa if une garage eli1 hamba wakhe garage les2. If unendlu eyi1 hamba funa indlu yesi2. If nomsebenzi oyi1 hamba uyafuna umsebenzi wesi2. Because kukho imisebenzi ozo attenda kuyo every day Monday to Friday, kodwa kuzabakho umsebenzi ongasozo attenda kuwo kodwa uzokufakela imali ulibele ungayikho. Makuphela inyanga uzoba nemisebenzi emibili. Cela uthandaze ukabantwana ndifuna uthandaza nabo. Into yodwa iwelephi into yakho. Ukabantu abalahlekelwe apha. Lo mfo walahlekelwa insimbi. Lo mfo walahlekelwa izembe. Ulahlekelwe into. Why izembe? Intoni le izembe elinokwenza ngayo? Izembe ukuba nensimbi ngalawa amaxesha kwakufana nokuthi unento ebalulekile. Kwakufana noku-owna idonki imbongolo. During those days imbongolo namhlanje ngoba siyithatha kancinci sithi lento imbongolo yayiyitransport ebalulekile. Xa unembongolo, imbongolo yayingakhwelwa noma ngubani, yayikhwelwa ngabantu abanemali. That is why noYesu xa engenisa emzini waseGalili ithi iBhayibhile wathi kubafundi bakhe, hambani nehle ngalomgwaqo nizawufumana iesele liboshiwe. Xa nifika nilithukulule nilikhulule. Abelibuza kuba nenza ntoni nibaxelele kuba uThixo inkosi yalifuna. Kwangabikho umuntu balikhulula. uYesu wangena eJerusalema akhwela imbongolo ngoba ngalawo maxesha imbongolo yayi very expensive. Kwakuyi-transport, kwakuyi-jet. Ngezinsuku zanamhla kwakufana noku-owna ijet. Into ebalulekile so nensimbi yayinjalo. Ukuba nensimbi kokwenu nani nento ebalulekile. That is why lo mfo walila kabuhlungu wathi oh belibolekiwe. Walila wathi umuntu kaThixo iwelephi. Wathi iwelepha wakhomba. Umuntu kaThixo wathi nayi yabuya. Walahlela uthi yakhuphuka, yakhuphuka, yakhuphuka. Sizofela into zakho. Abathakathi bayadlala, ziyafela, ziyabuya. Hallelujah. Funa sothandaza manje. Andikwazi uba ulahlekelwe into. Omnye walahlekelwa zimali zakhe ebhenki. Kude kube ngoku ibhenki ayikakhokheli. Kodwa namhlanje ndiyamemezela. Izimali ezilahlekile emabhenki ziyabuya. Hallelujah. Izinto ezilahlekile ziyabuya. Nangu Thixo enza restoration. Nangu Thixo abuyisa izinto bese nganathemba lokuba zingabuya. Azibuya Thixo, azibuya. Asimene ngenyawo sesiyathandaza. Yela mama Masaya.
Ikadosadea Mekeseya Kutaya Ina Makosaya Iya Bababosa Pagamisi izandla zakho ushada Mekesekebola Ina mama mayenda la bossa Oh kadosa teya kadosa Mekesikata Oh sesiyothandaza wonke umuntu uyayazi into yakhe lahlekile wonke umuntu olapha uyayazi into emlahlekele bonke ababukeli abasibukele emakhaya bayazazi izinto ezilahlekile banye balahlekele imitshato yabo banye balahlekele izimali zabo banye balahlekele izibhizinisi zabo abanye balahlekele izigifti zabo bebaboniswa bebanemibono bebanamaphupho banye balahlekele umthandazo abanye balahlekele umkhuleko awusathandazi ngendlela bothandaza ngayo abanye balahlekele izigifti zabo wawuhlabelela uthi xa uhlabelela kutshentshe i-atmosphere ziyabuya wawushumayela wawuthi xa ushumayela abantu babanjwe ngamandla kaThixo kodwa ayisenzeki leyo nto kodwa ndiyamemezela ziyabuya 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 okungenzeki kubantu kuThixo wethu kuyenzeka vula umlomo qhaba izandla thandaza manje cela uThixo ukuba izinto zakho ezilahlekile mazibuye pray everybody pray shata pakosata ikotomokosai idokomanda baba rekatepesita ribababababosata rekatetetete ikadomokushata ilabababasanda ilababababayakete iyalabasantoka ikadosikapa repesatakata ikodomokoshika iyantosatapaya iyalababosateke ikadonotoma araskapayonda araskapasita irokotoposata ikatomokosaya ikapasikatabeya ikapasikatatatata ibrakadosateya azibuya Thixo into zabantwana bakho mazibuye izinto ezilahlekile ngegama likaYesu ngegama likaYesu ngegama likaYesu ngegama likaYesu in the name of Jesus in the name of Jesus ayikasuki bopho eyibophinto zakho in the mighty name of Jesus ushatapa come on pray everybody pray hey thandaza mzalwa izinto zakho ezilahlekile ilwa sataparondo shaka repeke satapaya ikadabababababa repepepe sekete rekete. Everybody pray now shikatala masota sibabababa kosanta libra kadosata libra kasutapa lipa sekete lepesa baba wataitwele kameniga Jesu wase Nazareta mazibuye into zabantwana bakho mazibuye Thixo wethu ngegama lika Jesu lazivalelwe khona siyazilanda ngaphansi kwamanzi ngaphansi kolwandle
phezulu emkhathini ngaphansi emathuneni siyazilanda in the mighty name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Siyakasuka izibopho yela bakhosa tamaya yela babasiya yela bababosanda yela babababa yatakatapasa yakatoposikata yandobosata yandosikapa sithumela umlilo phezulu emkhathini sithumela umlilo ngaphansi emathunjini omhlaba sithumela umlilo ngaphansi kolwandle ngaphansi kwamanzi ngegama likaYesu ngegama likaYesu ngegama likaYesu siyazikhulula imali zethu siyayikhulula imishado yethu siyakhulula amabhizinisi ethu ngegama siyayikhulula siyabakhulula abantwana bethu abatshi drugs ngegama likaYesu abasela utshwala badakwe siyabakhulula siyabalanda by power by force in the name of Jesus. In Jesus' name, in Jesus' name, in Jesus' name, in Jesus' name, in Jesus' name. Siyawalanda ama-gifted, siyalanda ama-gifted. Ngegama likaYesu, ngegama likaYesu, ngegama likaYesu, ngegama likaYesu. Ziyashinto zabalo, ziyashinto zamagwika, ziyatsha, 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 ziyatsha. In the name of Jesus. Ushatapakosate lipakasondaka ribasatekebo inanamatosha inamamamamavos ibababosantelebe ikatoshkapadosa. Yes, something is happening now. Keep on praying, keep on praying. Kono kwenzakalayo qhubeka uthandaze. Kuneminyango engizwa ivuleka, kunamaketango engwazwa yaqashuka. Tandaza, tandaza in the name of Jesus, in the name of Jesus. Rakatabaya ripokosontanamando sekatababababosate inababababosaya renteli basa libros kamando anamasakebaya etapapapapapasata itatatatata ikapiakosata yandelebosita yandelebababosata yandelebababosate yandelebababosa bayate kulunkulu ongcwele shananana mama baba shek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 e ayasha madimo bayasha balo bayasha bathaga ziyasha izinto zabalo bayasha tingoloshi ziyasha impundulu zabalo ziyasha impundulu zabathaga ziyasha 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 siyakhululeka izinto zethu ngegama likaYesu. Shakatalebos ninamamamamandolobosa elamamamabos yelamamamamabos yekamamamosateke yelamamamamosanda rekekeketelepokosadeke shandamando kosatabaya sebabababoseketabababosa sabababababababaya sibababababababosa yando kombandosa ikadoshekebrakadosh ibradositapa ibrakadoshataka ibrakadushatakadosh ibrakadushamanto ibrakadushateke. Yes, yes, something is happening now.
Come on, keep on praying, keep on praying, keep on praying. May the Lord deliver you. May the Lord set you free. Mando shadeya katosa. Ipa kasanta parushate. Ipa papa papa papa. Ipa kasaya kato. Ika pashikatapa. Inanato sapata. Aya shamatimo. Aya shamataga. Aya chamalo. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Rekatatatatatatate. Rababababa sikapapa. Repepepepe. Bababosa. Yenanabosa. Woo. Habeleni isandla esikhulu uThixo wethu namhlanje. Emhlabeni nasemazulwini akekho ofana nawe. Emhlabeni sengifuna ukuthandaza, ngibeka abantu bakaNkulunkulu izandla. Andiyazi into ekulahlekela, kodwa kunento elahlekile ebomini bakho. Andiyazi uba ulahlekelwe yintoni, kodwa uThixo namhlanje ndikuxelele ukuthi ebezilahlekile zibuyile. Hallelujah. Hallelujah. Ufuna ukuthandazela wonke umuntu okhona apha endlini nembeka isandla. But before ndikwenza oko, kukho abantu abakhona namhlanje kulobusuku abangazani noYesu, abangakayikhethi inkosi. Soze kusebenzele lento ungakazani noYesu. Xa ukhona apha uthi Dad umfundisi cela uthandaze nami, uYesu beningakamamukeli, uYesu beningakaphakamisa isandla ndimkhethe. Xa ukhona apha cela umise isandla sakho, ndifuna uthandaza nawe. Uzokhululeka mntanami namhlanje?
balokhu bayakhululeka abantwana. Na last week ukhona okhululekile uphubuyile lobe bamthwebula bafuna ukuthwala ngaye. Ubuyile la mntana ukhona mntanami wenze kakuhle sisi wabuya ngiqhobeleni isandla. Ufuna uYesu namhlanje udinga uYesu umisa isandla sakho sesiyothandaza. Dala umfundisi ndiyamdinga uYesu ebomini bami. Sibona isandla siphakeme emuva. Dincedeni bantwana bami nimuve from kwi-citizen nizapha phambili sesiyathandaza. Ashazi nisincede usisi nimbambe nimbeke pha. So xa sele sithandazela simkhulekela naye akhululeke. Inkosi tetami, Nkosi bhuti. Noma ningambeka ngapha, mbekeni ngapha emethini, mbekeni pha emethini. Mbekeni pha ku carpet. Thank you. Kwenza njani mntwana? Ulunywa isisu. Izapha sisi. Izapha kum. Izapha kum mntwana. Uthini apha? Sondela. Asha ayisondeli Asha sondela. Sondela apha kum sisi. Awukhona usondela apha kum. Uyala uthi usondela apha kum. Phamisa isandla mntwana, phamisa isandla. Uyakhululeka namhlanje. Izinto zamagqwetha abazifaka apha kuwe ziyaphuma. Ngikhululeni. Ninami imoya. Niyamazi uYesu mos. Nguyo nithumile. Kuba ndizobakhulula emthatha. Kuphani zonke into zenu. Senbalela 7 times. Xa ndifika ku7 bese ngimkile. Nasithatha zonke into zenu. 1. Nina nibakithi nithi nina fire. 1 2 3 4 5 6 7. Get out! Out in the name of Jesus. Out! Out! Out in Jesus' name. Be free. Jesus' name. Qabela uYesu isandla esikhulu. Bonke babamisa isandla. Khawulezani izani phambili. Bonke bebaphakamisa isandla. Abafuna ukhetha uYesu namhlanje. Abafuna uYesu ebomini babo. Bonke babephakamisa isandla. Izani bantwana bami. Kaniqhobela uYesu isandla esikhulu bangcwele. Basindiswa abantu. Waswaba Satan. Basindiswa abantu abasha. Come on bazalwane qhobelani uYesu isandla baze bafike. Phindiseleni pha. Imani nithi bantu bami niphakamisa isandla. Yo hayi basindiswa abantu abasha baqhobeleni isandla Nkosi yami. Asibancedeni ngasemuva. Nina nonke nimapha phambili. Ishoni nomthandazo nomkhuleko emva kwami. Thaneni Nkosi uYesu. Dilivile izwi lakho. Namhlanje ndiyavuma ukuba wena uNkosi nomsindisi wobomi bami. Nkosi uYesu, elundixolele, undithethelele onke amacala endiwenzileyo phambi kwakho. Nkosi uYesu, ndicela ubhale igama lami ezincwadini zobomi, ulosule ezincwadini zokufa. Wena Satan nemimoya yakho namadimoni akho namhlanje yakudivorce. Awusenamandla, awusenagunya ebomini bami. Sindisiwe, ndingumntwana kaNkulunkulu ophilayo. Ndiyabulela Nkosi uYesu ngenceba yakho ondenzele yona. Amen.
Amen. Qhubeleni isandla esikhulu uYesu ngayo yonke imphefumulo esindisi. God bless you. Thixo akusikelele. Thixo akusikelele. uThixo akusikelele. uThixo akusikelele my brother. uThixo akusikelele mntanami. Nkosi yami nabancinci uThixo anisikelele bantwana bami. Ngegama lenkosi uYesu uThixo akusikelele. uThixo akusikelele. uThixo akusikelele. uThixo akusikelele nawo. Kanti baqhubela isandla esikhulu egameni lenkosi. Ngifuna ubeka wonke umuntu isandla abangapha bazovela bathi. Abangapha bona bavele bathi. Uzobeka isandla ngapha nibeka isandla so lethi sikwazi ukukhawuleza. Asize akuqale abantu abadala omakhulu. Abantu abakhulile akuqale bona phambili. Abantu asele bakhulile baqediseni. Qedisa iwona mama ungabusaya ekudeni. Imapha mama. Dlulisana bomakhulu. Dlulisana bomakhulu. Hayi sisa ungomakhulu wena. Kutheni uapplyele ukuba ngomakhulu nje? Ya. Ndifuna apha. Ya, ndifuna apha. Isa mama, ndifuna apha. Yes, ndifuna. Iza ngapha mama ujonge kwelicala. Nanso into. Akunomuntu omdala undlulisa. Hayi usemtsha khawubamba iline. Asiphakamise isandla se. Kahleni bantwana. Nizaziqoqa xa sele sigqibile ne. Senze into eyi1. Ziyangcola izitulo bantwana bami. Ziyekele sifocus kule. Into yethu nje ibe ne-order. Phamisana isandla everybody okhona nawo sekhaya phamisa isandla egameni lenkosi uYesu. Ithi inkosi uYesu namhlanje ndiyabulela ukuba zibuyile into zami ebezilahlekile. Ndiyabulela nkosi uYesu ngenceba yakho ondenzele yona. Amen. Hlabelelani beke wonke umuntu isandla. Siyabuya ngecawu every Sunday sikhona apha. Ndiyacela ukubona wonke umuntu na Sunday. Everybody Sunday iservice yethu iqala u9 iphuma pha ku-past 12 pha ku1 ayindluli pha ku1. So ndicela wonke umuntu abuye futhi ngecawu abe khona. Amen. Kula veke liphinde li-invite abantu. Niyavama usibazalwane? Enkosi. Hlabelelani bafowethu. Thank you Jesus. Baba. Jesus. Mighty name of Jesus. Jesus. Sondela. Jesus. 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 Mighty name of Jesus. Jesus. Jesus, mighty name. Jesus. Jesus.
Jesus. Fire. Jesus, mighty name. Jesus. Jesus. Fire. Jesus. Sando sis. Bamba. Sando sis, izapha sis. Ungabe kumuntu ophumayo. Izapha mntanami. Ayinguwe lo. Mzise. Oh, miyekele nazizele. Miyeka bhuti. Kutheni walwa kangaka wethu? Wakhupha isibhakele sengaka. Uzawubethana nabo bhuti? Uzawubetha abantu abangotata ithini into yakho wena? Ayinguwe lo. Ngubani lo betha amadoda apha? Ngubani lo? Ubetha kausana. Ubetha namadoda. Chini. Pho, moya ndini. Pho. Ndithi phuma kuye. Pho. Hamba. Miyak. Hamba. Moya. Pho. Uyatsha. Fire. Ngenbiza umlilo. 1 2 3 4 5 6 7. Get out. Jesus name. Mighty Jesus. Hamba. Xesha lenu liphelile. Siyabulela Thixo wethu namandla. Inqotshiwe yonke imimoya emibi yomdaka. In Jesus' mighty name. Thank you, Father. In the name of Jesus. I declare you free. In Jesus' name. Sunday school. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Touch in the name of Jesus. Touch in Jesus' name. Touch in the name of Jesus. Touch. Jesus. Jesus, mighty name. Grace upon him. Jesus. Fire. Jesus. Mighty Jesus. Ngakhululeke Thixo wethu namhlanje. Ngegama lenkosi yethu Yesu. Yonke imimoya bempophezi. Get out now. Out in the name of Jesus. Out. Jesus name. Ziyashinyoka zabathaka. Fire in the name of Jesus. Jesus. Hallelujah, Sunday school. Jesus, you are free. Hallelujah, Sunday school. Ekamele Nkosi. Bonke ababukeli bethu abasibukela nabazothola le video later. Please do yourself a favor.
kunento zakho ezilahlekile. Make sure ukuba you sow your seed, you plant your seed, because there are things ezilahlekile ebomini bakho. uThixo urestore izinto ezilahlekile. I am your apostle MJ Shabalala. I salute you. God bless you. Qabeleni isandla esikhulu uThixo wethu. Ndiyacela bazalwane, xesha lethu selimkile Nkosi yami. Ndiyacela sindluleni bazalwane, niyazi kufanele sindlule sishiye umnikelo lokonako